Musim dingin tentunya membuat tubuh rentan terkena penyakit nih Sobat Sehat. Salah satu penyakit yang kerap dialami setiap orang yaitu sakit batuk dan pilek. Meskipun banyak yang mengobati dengan obat-obatan kimia, namun ada cara lain yaitu dengan memijat di area wajah. Sobat Sehat bisa melakukannya hanya di rumah saja. Untuk memijat titik pijat batuk pilek, Sobat Sehat bisa menggunakan minyak terapi maupun tidak. Berikut ini 3 titik yang bisa dicoba pijat saat mengalami flu, yaitu yang pertama yaitu titik di antara kedua mata atau di jembatan hidung. Yang kedua, titik yang ada di pinggir lubang hidung kanan dan kiri. Serta yang ketiga, titik yang ada di bagian bawah lubang hidung yaitu di antara bibir dan hidung.